Oye, papi, pobrecito. ¿Cómo tose, papi? Fo. Fo. Suavecito, como va dando. Ah, fo. Fo. Fo, fo. Huele tú, huele tú. Huele tú, que eso tiene forro. Huele tú, tú. Tú. Fo, eso no es en la boca, eso es de los mocos. Moco. Ajá. El huequito, ponte en el huequito, huele. Fo. Oh. Oye, papi, pobrecito. Papi está tosiendo mucho. Oye. ¿Le estás dando un besito? Ya es mucho. Sí. Ya. ¿Tú lo quieres mucho? Yeah. ¿Sí? Le vas a dar besito para que se ponga bien. ¿Le vas a dar un besito a Dari para que se ponga bien? Yeah. ¿Cómo tose, papi? ¿Cómo? ¿Así? Oye. Pobrecito, ¿verdad? Vamos a ir a pasar la manito. No te metas en la boca. Guarda eso. Que eso es para los mocos. Guarda eso. Que eso tiene peste. No te lo pongas más en la boca. Toma agua. Okay.